Ozalwa eCofimvaba. Siyambonga uThixo kakhulu ngaye. Utshatile utata uDuna, umntu wesifazane. Ake sithi izandla zethu. Wabona kakuhle bawuduna, akayibheka indoda, bheka umntu wesifazane. Intombi yalapha kuQumbu. Ake sithi izandla zethu. Funeke sichaze, funeke sicacisile. Uamen ukhona. Sasikade singathethi kanje. Into na umhlaba uyajika. Uamen ukhona. Into ezimane zifakelelwa. Funeke xa uthetha ngophinde nawe ucacise uba lo muntu ummisayo umiphi kahle kahle. Uamen ukhona. Bayakwazi ukuthi basindisiwe kanti lo tata utshate enye indoda. Ndithi kanti ndethule enye indoda, ishiye enye indoda apha phantsi. Uamen ukhona. Asikayenzi loo nto, asizuphinde siyenze. Sizamphakamisa ke umfo kaDuna abeke inhliziyo kaThixo. Bathandekayo, masimbethele izandla kuqala uThixo. Osigcinileyo imini yonke. Niyakubona ukhonza kodwa uba kululanga. Ndiye ndimangale kuthiwa ezulwini ayikho enye into esiyawuyenza, kuthiwa siyodumisa, siyokhonza. Ngoku ndibona inyama le xa idiniwe ndiqonda uba uyanyanisile uYesu, inyama ithambile kodwa umoya unentumekelelo. Sizayishiya apha le mizimba edinwayo. Ake nithi izandla zethu. Sileli ngo-1 nomfo kaMjila, ngo-3 savuka saphinde saqhubeka. Si-fresh ngendlela emangalisayo. UThixo khona indoda eyayicula ingoma ethi ufike ekuseni awathe amandla kokholwayo. Utamkhulu walo nankuya ulele ebusuku kakhulu okwemile kusukela ekuseni, not phezulu kuphela, ivekile yonke okwemile echeba ngomtshini wakhe. Izolo me hleli phansi, kangahlele phansi naxa kushunyayelwa, ungene nje ekobile ngokushunyayelwa ehleli phaya. Mi ezi zindlu kulalwa kuzo uhambe ezifaka umbane ezilungisela esenza ukuze silale kakuhle. Siyambonga uThixo kakhulu. Uamen ukhona. Sisikelelwe kakhulu ngaye apha kule ndawo. Uamen ukhona. Nangoku nje uvele uyolungisa indawo zaba bafikayo. Yonke into uyithathela yenze ngokwakhe. Ake sibethele uThixo ngokusipha yena. Cela ke bathandekayo sime ngenyawo, mfundisi uDuna athulule inhliziyo kaThixo ngegama lenkosi yethu Yesu. Sihlabelele i-worship team ingoma eze ngaphambili umfundisi. Waqashulwa Masime ngenyawo bathandekayo. ngenxa yami. Laphakade Kuze Kuze Yeah. Ngifuna kuthi Amen kaYesu. Amen kaJesu. Bawo, siyabonga Thixo wethu. Enkosi, emva kwemini nje sizokutya isapha yethu. Bawo namandla onke, sincede ke Nkosi ngegama likaYesu Kristu sikuve oku ofuna sikuvile ukuze Nkosi xa siyokulala, Bawo namandla onke, ibe ngulowo athi ndimvile uThixo ethetha ezi zinto kum. Oku Nkosi makwenzeke ukuze kudunyiswe igama lakho egameni likaYesu Kristu. Amen. Mandibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise abantu abatsha, i-Sunday School ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. NdingwakwaDuna ke utata, njengoba sisitsho, ikhaya lam liseCofimvaba. Ndingumntwana kaThixo osindisiweyo, izono zam zixolelwe. Ndingumyeni kaThembi, ndingutata kaNamhla, ndingutata kaLiya, ndingutata kaThoko. Haleluya. Siyabulela ke bangcwele. Andina introduction ke, masiyevesini. UHezekile. Hezekile chapter 16. Sawuqala ufunda dekeda. Ndifuna sihambe kunye ukuze sikhawuleze sindehle apha. Fumana imic. Kumkani wengcwamisa sizu kisa wena kumkani, kumkani wo kumkani sizu kisa wena kumkani, kumkani wo kumkani thina sizo isa wena kumkani, kumkani wo kumkani thina sizo sizukisa isa wena. Chapter 16, sifunde uverse number 4 ke, Mr D, sihle nayo. IJerusalema engathembekanga sisihloko. Verse number 4. Ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Thandaza D. Linamandla, liphilile, lingcwele, linguwe. Thetha ngalo Nkosi, naku umhlambi wakho uthe nqwadala lapha uzomamela ukutsho kwezwi lakho. Thetha ngalo ukuze ziphile izazela zethu, ukuthi ofileyo afumane ubomi. Ngegama lenkosi uYesu. Amen. Amen. UThixo uliphamba because bendingalungisanga le vesi kangangokuba iveki yonke ngiqonda uba ivesi ndinayo. Just yesterday xa silele phaa, uThixo wabeka le nto. Ndaba ngathi yini Thixo, ixesha elingaka ndihleli ndiqonda uba ndinento, kanti uzawunditshintsha ngomzuzu wokugqiba wathi nantsi into. So ndiyacela abathandekayo, imizuzwana ndiyacela undiphulaphule because andihlali ixesha elide epulpit. Uzawuthi xa uqala uthi ufuna undiphulaphula, ndiyeke. So ndiyaqala uba sihambe kunye ngosiqalayo. Masihambe ke di. Ayisikwanga inkaba yakho. Ayisikwanga inkaba yakho. Mhla wazalwa. Ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Ngamanye amazwi apha umbhali usizobela umntu xa ezalwa, abe sesibonisa ukuba. Lo mntu kuye kubekho ukuhlangana kwenkaba kukanina nomntwana. Uthi ke ngoku ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Masambe di. Asikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Yebo. Awuhlanjwanga nangamanzi. Awuhlanjwanga ngamanzi. Ukuze ucoceke. Ukuze ucoceke. Ngakamanye amazwi bathandekayo sinabantu abaseconnected nehlabathi. Thank you Lord. Izadi iza kum ndiphakama. Ndifuna yeke kamnandi neli bhanti mna. Ngase ndingaqhawula ibhanti likadini. Yini thandazani bathi ndiyayithatha phi le suit? Oh yini inkosi yam. Now ithi iBhayibhile nokuba ngaba ndisukile apha ku-D. UThixo wandiphakamisa. Kodwa inkaba yethu i-connected. Kukho into ethi noba ndihambile inditsalele mva. Ngoba kufuneka bangcwele inkaba yehlabathi iqhawuke. Iqhawuke. Ithi iBhayibhile ayisikwanga inkaba yakho. Masaneti. Ayisikwanga inkaba yakho mhla wazalwa. Mama masivumele isikere siqhawule inkaba. Kuzafuneka sivume. Kona kona ayonto ilula le. But xa sivumile isikere sikaThixo siqhawule so that sahlukane nelizwe. Yho. Uphumile uphume poqo. Man. Xa bhokho ubufile na okanye uhleli. Hey! Ngoba iimpethu ziyakurhalela. Jesus. Caca. Yebathandekayo masiyeke le nto yoba kwi-grey line. Ubona uba umntu nakweli uyafuna ubhenefitha, nakweli uyafuna ubhenefitha ngoba lonke la macala anamanqatha. Caca ukweli cala. Jesus. Awuhlanjwanga nangamanzi. Ithi iBhayibhile awuhlanjwanga ngamanzi ukuze ucoceke. Uyayibona bathandekayo uba sinabantu abangacocekanga. Yes, bayahlabela, bayayibamba imic, but aba bantu abacocekanga. Abacocekanga. Ithi iBhayibhile akuhlanjwanga. Kufuneka uyivumele iprocess yokungena emanzini. Jesus. Jesus. Awuhlanjwanga nangamanzi. Hlanjwa bathandekayo ilizwi lingamanzi. Ukuze ucoceke. Coceke masambe thi. Awuhlikihlwanga nangetyiwa. Yabona ke nansi indawo apho ifika indibhide khona indaba yelizwi likaThixo. Ithi iBhayibhile akuhlikihlwanga nangetyiwa. Uyabona kho ndikhuhla ngathi yityuwa. Xa kuthathwa ityuwa ifakwa esikhumbeni somntu. Ngoba sinabantu ababangahlikihlwanga ngetyuwa. Abazalwana ababathambileyo. Ilizwi alibahlikihlanga. Ngoba xa kuhlikihlwa akubi mnandi. Ngoba ityuwa iyakrwela. Sesiyavana bathandekayo? Ithi iBhayibhile akuhlikihlwanga ngetyuwa. Masambe thi. Awusongelwanga ungaphumanga elizweni. Xa ungaphumanga elizweni ungene nelizwe. Ithi iBhayibhile uIsrael bathi sebephumile bathi Moses asikwazi uba singafapha nabantwana bethu sifuna ubuyela. Because babephumile eJiphutha, but iJiphutha ayiphumanga kubo. Ngoba umntu, bathandekayo, umbona nangothetha ukuba lo uphumile elizweni. Umbone ngokuhamba uthi, hayi, siyasukani madoda, ilizwe liphumile kulo. Asiphume. Kuyaphuma ezweni. And bangcwele, siphume sawugqiba sihambe. Ilizwe loba lisifuna lingasifumani, lisibone ukuba we are walking tall. Hayi, mandiyeke kum, ndikhumshe. Bese ndithethelele kamandi apha utata, wathi yakuba khona abantu abakhumshayo. Yekeni, mandimane ndicuba nesiNgesi. Yabathandekayo, make siye. Uyabona ubumnandi bale nto soze ubuve. Kukho ingoma ethi ngeke ubuve ubumnandi bale nto usasheba. Uyababona abantu bevuya, uma uthi aba bantu bayazenzisa, bazenzisa, but baphumile and baphume bayahamba. Awusongelwanga nangengubo. IBhayibhile, awusongelwanga ngengubo. Masambe thi. Akubangakho mntu uvelana nawe. Akho mntu khe wavelana nawe. Ukuze abe nemfesana kwenzela ezi zinto. Akubangakho mntu unenceba ngawe. Masambe thi. Kodwa suka walahlelwa phandle. IBhayibhile, ulahlelwe phandle. Kuba ubujongelwe phantsi mhla uzalwa, mina uza wazalwa. Masambe thi. Ndathi ndidlula. Ithi iBhayibhile ke ngoku, uthi ndathi ndidlula. Ndakubona ukhabakhaba egazini Uyabona, lakho. This Passover of 2026, uthi umbhali, ndikubonile ndidlula. Hey. Uthi things will not be the same again. Jesus. Noba ngabe ubuqathi ujongelwe phansi, uthi but from today you must walk as if you are walking in the high heels. Well, kubona umuntu kahambela phezulu. Bambeli lesinqele ngathi nje bengathi unomzimba. Thixo wam, ngeke ndiyilibale mani, ndithi mani. UThixo, this is when grade 12. Usiswa kwakho ngoSeptemba, kwakusekhona nto kwakusithiwa zi-trials. Zi-trials, kodwa into ebhalwa ngoSeptemba. La semester kaSeptemba. Ndasindiswa ngelo, ndisindiswa mna ndivanga, eyi uThixo madoda, ayisuka ndiyekeni mani. Kandisindiswa mna ndiva ndi kuthiwa ingathi endlebeni yam kuthiwe bonke abantu abafuna upasa sicela baze ngaphambili. Ndiyaqonda uba eyona nto ndifunayo and sendithenjisiwe ngumama, uthe umama, yabona mntanam, ubupasile ustandard 10, yayisanda kwakhiwa iBorder Technikon, kaba saba zizistudents zokuqala pha. Wathi ndifuna ukusa kwesaa sikolo sitsha eBorder Technikon. Ndathi Thixo wam, ndathi ngoku yangathi kuthiwa abafuna upasi. Ndaphuma ndangokuqala ndalapha. Ndandidla ngokufunda iBhayibhile ke ecaweni, mfundisi wam. Xa ndifika apha kodwa tyhilane kumaRoma, ndaqonda uba amaRoma nopasa, amaRoma nopasa. Ndiyayazi le Bhayibhile ifundwayo, ibidla ngofundwa ndim, kodwa fundani, funda amaRoma. Naku umntu esengaphambili, madoda, umntu kaThixo, naku umntu esengaphambili. Wayifunda wakhwaza lo lufundayo. Yho, ndathi Thixo wami, ayile nto ndize kuyo, andizanga kulela mna. Ndandihamba ndagoduka, kanti ingene le nto. Le nto oko yangena, bangcwele, ehe. Kodwa ndithi izidla. Oko yangena le nto ngo-1990. UThixo akandiphoxi. Haleluya. Ithini ithi le ndawo ifunda le ndawo ifunda. Ndathi ndidlula. Ndathi ndidlula. Ndakubona. Ndakubona. Abakhaba. Ngiyabangcwele nje njengoba ubhetele nje ngoku ukhe wakhabakhaba egazini lakho. Egazini lakho. Ungalibali lapho usuka khona. Ungalibali lapho usuka khona. Ndakubona ndidlula hamba thi Ukhabakhaba egazini lakho. Ukhabakhaba egazini lakho. Ndaza ndathi ulele njani egazini lakho. Ndathi ulele njalo egazini lakho. Phila. Yena abathandekayo nananku umuntu esithi kulo nyaka ngunyaka wokuphila. Yo. Phila. Noba abantu beyesithini but ithi iBhayibhile phila. Jesus. Oh, hamba thi. Jesus. Bakukhulisa. iBhayibhile ndakukhulisa. Okwesihluma edlolweni. Yebo. Wakhula wakhula wakhula. Umbhali ndikubonile ukhula. Uye wakhula ndakukhulisa. Engathi ngiyakubuza uba ukhuliswe ngubani wena. Le nto nje ufuze bani? Haleluya. Amen. Yebo ndibukela iflight. Bukela iflight isuka. Senzawuvala ngoku. Uza ngaphambili thi. Uza ngaphambili. Ndibukela iflight isuka. Xa isuka iflight ibhesi iphakamisela amavili angaphambili. Yakhe la asemva kathi nca iphakama. Ndathi xa ihlala for sure izawuqubuda because kubhekwe ezantsi. Yathi ifanele uba mayiqubude. Yasuka laa nto yathi ngoku izawuhlala yaphinde yenza laa nto ibiyenzile because ibiphakame ngolwaa hlobo. Le ndlela oqale ngayo yho uzawuphela ngayo. Iza ngaphambili. Banintsi bahleli apha. Banintsi beze ePasikeni. Banintsi bahle bambathile. Bathambisile basifaka iperfume. Banintsi bayakholwa. Kodwa banintsi abangazange baqhawulwe inkaba. Into ebuhlungu ayibonwa ngeso lenyama. Kodwa izenzo zakho ziyakuchaza ukuba kukhona apho ungakhange uqhawulwe khona. Kodwa ndiva namhlanje kuthiwa lihlatshiwe nelethu iPasika lokuba abantu ebebesekuthinjweni, abantu ebebebotshiwe becinezeleka bebulaleka, balifumane ithuba lokuphuma ebukhobokeni. Kuyaphunywa ebukhobokeni. Ungathi noba sowuphumile yiphutha, kodwa siyibone yiphutha kuwe endleleni, ngoba balihlupho abantu abangaqhawulwanga nkaba, ngoba bafiki kwizwe ekuthiwe kuyiwa kulo. Banintsi abantu abasitsalela emva, banintsi abantu abamsokolisayo uMoses endleleni. Bahamba bezikhandela amathole abazowanqula besithi bangothixo wabo, ngoba abaqhawulwanga kwindawo ebebephuma kuyo. Baphumile ngemizimba kodwa umoya wabo usabotshiwe. Namhlanje lusuku lwakho lokuqhawulwa inkaba. Baninzi abakholwa kakuhle xa besedolophini, xa besemakhaya, babuyele emasikweni ngoba zange baqhawulwe nkaba. Baninzi abacompromise ngegospel ngenxa yabantwana babo, ngenxa yabazali babo, bamdayisa uJesu ngoba inkaba khange iqhawulwe. Uthi uJesu xa ungazincama ezi zinto soze ube ngumfundi wam. Kuyaqhawulwa, kuyahlukwana, kuyalahlwa, kuyashiywa. Namhlanje nantsi uJesu into ayitshoyo kule ndawo kuba kumele kuqhawulwe inkaba. Ikhona ihlele lasezulwini. Livuliwe namhlanje ukuze ubani nobani olivayo. Lilungisiwe. Andazi ngathi lifakwe emlilweni indlela eliredi ngalo. Libukhali. Akukhathaliseki nokuba inkaba yakho ibiseyome kangakanani, noba ibiseyindala kangakanani, kodwa neyakho inkaba ingaqhawulwa. UJesu uzele loo nto, uzoqhawula abantu ababotshiweyo, uzoqhawula imitshato ebotshiweyo, uzoqhawula iifamilies ezibotshiweyo, uzoqhawula iifuture ezibotshiweyo. Baninzi bayakhonza bayadumisa, kodwa kunezinto esele yiphutha. Sangavuma uMoses wathi siphuma nabatsha bethu, wathi siphuma nebutyebi bethu nemfuyo yethu ukuze sizikhethele into esiyomnqula ngayo uThixo. Baninzi bayakhonza kodwa izimali zabo zibotshiwe. Bamkhonza uThixo kodwa izinto zokumkhonza banazo. Kukho iindawo abangakhululwanga kuzo. Kodwa kumele ube nyulu umphefumlo, inyama, ube nyulu umoya. Baninzi abaphakathi kwethu kodwa umoya wabo mdaka. Kodwa namhlanje lusuku lokuqhawulwa kwenkaba yakho. Kuba bonke abantu abasenenkaba ezikubo abatya ukutya sikutyayo, kodwa kukho iindawo abatya kuzo namhlanje. Izulu lingakwenzela umusa mntakwethu, lingakwenzela umusa mamam, lingakwenzela umusa tatam, neyakho inkaba iqhawulwe, usindise usindiseke. Kungabantu abahlambulula izinto abangaze bancedakale kuzo. Umfundisi ndamxelela, abadala ebandleni ndabaxelela, kodwa ndincedakala. Ingxaki yinkaba. Namhlanje izulu liyakhangela ukuba ukhona kule ndawo othi Nkosi banomusa ngakini, ungagijima uze ngaphambili. Nkosi qhawula inkaba yasekhaya, iyangisokolisa, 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 iyangisokolisa. Ndiyafuna ukukholwa kahle, kodwa nantsi inkaba indibukele mva. Mandakathaparata marapasataphaliatho marofokoposkepeli ukuba ukhona ngaphakathi mandeshelikhaya usindisiwe, ndiyavuma, kodwa inkaba ilininini suthathaya. Nantsi inkaba ikubambile, uthi noba sowuhamba ibanga elide utsalele mva, unyathela i-5 step ubheka phambili, kodwa ubuye ezitela ukubuye emva. Kodwa kuziwa kumntu sowakuqalelwa, makufika abavangeli funeke ndiqalele. Every time xa uthi uyashunyayelwa funeke ndihlambule, ndivumile. Inkaba iyaqhawula, inkaba bantu baseSifunjana iyaqhawulwa, inkaba iyaqhawulwa. uJesu uzile uzokhulula amakhonkwa, uYesu uzile uzokhulula amakhonkwa, uYesu uzile. Gijimisa ngaphambili, ungasali, ungasali ngephutha, ungenzeli bantu ozelanga abantu apha. Awunokuphela uhambe idistance engaka kanti uzodlalisa eMthatha. Bakhe bathi besebathi thina sizelanga yonke le nto, sifuna ukubona uYesu, thina sifuna ukubona uYesu. Eyona nto size lapha sizofuna uYesu, sifuna ukubona apho ahlala khona. Asizanga kumarhamente ngoba kudala sihlangana nabo, kodwa isimo sethu singatshintshi. Sifuna uYesu, sifuna uYesu. Gijimisa ngaphambili, gijimisa ngaphambili, ndiqhawule le nkaba yandisokolisa. Nantsi engqondweni yam, nantsi engqondweni indikhonzisa kakubi, nantsi entliziyweni yam indikhonzisa kakubi. Nkosi ndincede ndiqhawule inkaba, qhawula inkaba. Tata umfundisi ucinga nezingaphambili. Lebradaskaba hayikakentokova siviliki kushakatabalekata rapapapapapapa. Ake selule izandla sonke, ibandla like lithandaze kuqala lonke. Baba wethu othandekayo, sibulele umyalezo uqala wakho. Siyabulela. Wasibona sikhabakhaba sintyumpantyumpeka, sabonwa nguwe singakhathalelwanga, wajika wasikhathalela, wasiqhawula ukuba singaphinde sibe nobudlelwane neli lizwe. Awu Thixo wam, awu Nkosi, awu Nkosi, siyabulela Moya Ingcwele kakhulu. Naba sibabona beme apha, asithandabuzi, asikuthandabuzi, uzawuyenza lento wayenzayo. Siyabulela Nkosi. Sivala amehlo wethu, sizawukwenza lo mthandazo thina. Ndifuna sitsho le ngoma kube kabini. Ngeqiniso ndiyavuma ngoba uYesu akathathi minyaka ukuqhawula umntu, akathathi mizuzu. Into esokolisa uThixo emntwini ngumntu ongavumiyo naye. Phakamisa izandla zakho. Ndifuna sitsho le ngoma, wena uyicula apha ngaphambili usithi ndiyavuma. Sengathi uThixo angayiqhawula ugoduke ungomnye umntu, ngoba uThixo ufuna abantu bakhe. Bandla, ndifuna utata uNkubo ungazothandaza. Mamelani makhona, le ndoda yasifela emnqamlezweni, izisuse izinto zonke ezixakene nomntu. Okwam kukumvumela yenkosi zinza empilweni yam, qhawule ndahlukanise nelizwe ndikhulele kulo. Phakamisa izandla zakho. Ngeqiniso ngiyamvuma namhlanje, uyinkosi yam. Mvume, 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 mvume abe yinkosi. Nika isekendi. Abanekhensa bayaphila, aba-HIV positive bayaphila. Ngizwa amandla kaNkulunkulu ephula izibopho. Ngizwa amandla kaNkulunkulu esiphula izinto zeminyaka. Uyinkosi, uyinkosi. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, kuyenzeka, kuyenzeka ngegama likaYesu, kuyenzeka ngegama likaYesu, kuyenzeka ngegama likaYesu. Kuyenzeka ngegama likaYesu. Siyaqhawuka ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Alikho elinye igama esalinikwayo ngaphandle kwegama likaYesu. Bawonamandla onke siyabulela Jehova kuba zonke izibopho ziyaqhawuka ziyasuka namhlanje. Bawonamandla onke bayaphila abantwana bakho. Bawo ngegama likaYesu, ngegama likaYesu izifo zonke ziyaphila ngegama likaYesu. Bawonamandla onke sithi Nkosi wena unguThixo ongathethi manga, izwi lakho Nkosi liphilile, liyanyothula, liyadala, liyahlula. Bawonamandla onke, bawonamandla, great is thy name. Ngegama likaYesu kwindawo yokungolo uyahambahamba. Bawonamandla onke siyakhululwa thina. Bawonamandla, umgibe uqhawukile, sasinda ke thina. Umgibe uqhawukile.